Arkan zobinor zibá niki ARSA jomaat asé, ARSA lidar ókkol asé, tará foóila cúruttu Kuran Córifor aiyat foriyóre, Kuran edde hádisor maáni buzáiyore, VDP bair goré de. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar izzotdar murubbi hozorot ókkol, añár bradar ókkol, añár maa boináin ókkol, decót bidecót asó de bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya onorár sámmottú Allaye házir gorá báiye. Aziya tarík óilde 8 tarík Septembor, 9 mac, 2024, roibar. Allah taala añára mozolum Ruáingga ze ze decót asé, hé decór mazé kaida kanun maniyóre solibálla Allah taala toufik douk. Nizor otónganólla añárar Ruáingga Thémodho Al Yakin Abu Ammar Jouni ARSA báiyaindóre sáaijjo modot goríbolla Mok Bormá loi juddó jahad goríbolla Allah taala bekkúnore toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Yáto añárar Harun báiye ekkán VDP ainné de dahá zar, bicí báiyainde híyanor babote mater. Ebbere nuaní faillé bála óibo. Ebbere nuaní faillé bála óibo. Añárar Ruáinggar bútore hodún munafek, Mok Bormar, Bangladecór MP fulicor fuñda fuain ókkol, onorá dehór, VDP mazé Al Yakinor muhálef goríyore hotá hoódde, Bangladecór muhajiri kemot zibá niki munafek, doiyus, MP fulic ókkol asé, iínore báca ere ormika tulé diyó dahá zar. Toi mor báiyain, murubbi hozorot ókkol, añára Ruáinggar bútore hodún bicí diri zobanar lóti nodekíleyó burá-buríttú fúinni, e ziín niki VDP mazé hotá hoór, ín bekkún gura hale fuñda fuain accíl de iín. Buijjó né? Etará hálal háram nohóddo siné. Yá baade onorá añára deikkí de héçe bútore social media mazé aiyóre 2023 Januari 16 taríkor né ho taríkor mazé onorá fúinno, matá gona 5000, 6000, 4000 diyóre hodún burá burá manúic ek théng hoborot, ek théng duniyar uore. Héndilla manúic hodún aiyóre social media dorazar mazé tíyaiyóre hodún hotá hoilde onoráttu foórai giyói folla. Foóraibálla kucíc nogoríba, doktoror mazé leká likíyore eró lal kolomor cíya loiyóre. Te manúic híine hodún hotá hoilde onorá fúinno de óibo. 2012 mazé Al Yakin ARSA jomaat ibá uçíyore añárar Ruáinggare bicí hoitó bicí zulúm goijjé, héen hoiyóre hodún awaz tuillé de endilla onorá fúinno de óibo. E fuñda fuain híin, etará iman bicí komzur ói giyói. Ruáinggar nam diyé de hásá, iman bicí komzur ói giyói. Hotá buzí faijjó né? E burá manúic híine social media dorazar mazé tíyaiyóre 2012 salor mazé Al Yakinor jomaat ibálla bóli añára decóttu fúrañ óiyore baár decót daiya foijjé, héen hoiyóre hodún awaz tuillíl. E fuñda fuain híine. Tarár boc fañsor 60 bosór, 60 bosór, 70 bosór, óito fare 80 bosór lóti dur giyé. Ín zobordos tará gura hale fún diyé de, mokoddom militherire tabbe goijjíl de. E manúic híin ehón Bangladecór muhajiri kemor mazé aiyóre ódode adot híba táigiyói taráttu. Buijjó né? Híinor VDP onorá meherbani gorí please nuaní faillé bála óibo. Allahe nuaní faillé bála óibo. Buijjó né? Ó lekin añára nuaní. Tó kessú báiyainde aner, cúkuriya. Ó lekin sámmottú nuaní faillé bála óibo. Héndilla hodún aró Malaysia mazé, Saudi Arab mazé, héndilla hodún VDP ókkol lama diya. Hétarar VDP ókkolo gurufór mazé cíyar nogoijjó. Munafekor gujjali. Ítarare munafek hoilé guná noóibo. No ziyán sole híyanor mazé théen de de. Buijjó niya? Nam kiyólla dóra forer? Ahol demak bekkúnore diyé. Hotá buzí faron. Hétolla hoitó saidde hár uggúa báiyaindóre nizor Arkan zobinolla kucíc goródde, maa bóinaindóre ekcén loibolla meénnot goródde báiyain. ARSA jamaatore sáaijjo modot goródde báiyaindóre hás gorí hoó zadde, please. Munafekor VDP message ókkol nuaní faillé bicí hoité bicí fáidat tákiba. Añára onoráttu buzá foribó de ki, fúl zibá niki kúcbu asé, híba dhul zodi, dhulor bútore zodi záfai eille, kúcbu hí rakí nofaribó. Kúcbu hí rakí nofaribó. Buijjó né? Dhulor bútottu céttu hámaha bair ói zaiboi. Yá yó Al Yakinor jamaat zibá niki asé. Aijja onorá só, 6-7 bosór, 8 bosór Arkan zobinor mazé, Arkan zobinor mazé keéngorí tái faijjé. Yián onorá añáráttu buzá foribó. Allar mujahidin, Allar loi wada goijjé, Allar zikir loire soler, honó din ze tará ducmoni goré, tará ducmoni gorí nofaribó. Tará toba gorí nofaribó. Onorá só, Allah subhanahu wa taala Afganistanor mujahidinor hálot só. Óine? Folostinor mujahidinor hálot só. Arkanor mujahidinor hálot só. Hoto dhoilla ba decor híine biduwana dec ókkol hondilla goríyore sar. Eli dhuri nofarer, kiyólla tará Allar loi laiggé óigiyoi. Ze Allaye asman edde zobin banaiyé, ze Allaye añáráre tuáñráre banaiyé, hé Allar kudurotir mazé honíke hát dóiya asé né? Asé né? Hétolla Allah subhanahu wa taala mor báiyain, murubbi hozrot ól, brother ókkol, zori zaiboi. Aste aste zori zaibi. Allar ham aste aste. Fut ekkána gorí añára burá burí hoiyí de hotá fúinni de. Fúñc foriyóre kurul báñgi giyói. Aijja fúñc hottíri, kurul hottór. Allaye sailé fare. Ekku Allar átot. Hoilé ki, Allar zikir lói ham goillé, yá zeén onorá añára gorír, Arkan zobinolla, Allaye añáráre kamiyab gorár, sámmottún goráibo. Bangladecór Cek Hasina, híbar hálot só. Bangladecór Cek Hasinar hálot só, 16 bosór rajniti goijjé dé, Bangladecóre háit goijjé, háit gorí félaiyé dé. Aijja híba dec, nizor decóre fúran gorí óre Indiyar zobinor mazé, Nadera Mondir bukor mazé góli foijjé. Allaye sailé fare, iín hontarar zoriya, nojuwan fuain zedún niki asé, tará usila goróinna Allah. Yá yó Arkan zobinor mazé ARSA jamaat zibá niki asé, hár uggúa maincé Arkanor bafdada dinna mirasdar ókkole sóngori gorí hoi faribá de, ki bóle hoilé, ibá baade ar honó Ruáingar torfóttu thémor dhoóñr hodin no uçíbo. Thifiyó no faribó. Yián añára onoráttu buzá foribó. Sóngori hoilé sónor hoppura diya no foribó. Wallahi diya no foribó. Kiyólla etaráre Allaye kobul gorí félaiyé. Folostinor mujahidinore Allaye kobul gorí félaiyé. Arkanor mujahidinore Allaye kobul gorí félaiyé. Yián onorá añáráttu báfa foribó. Héntole Arkan zobinolla zedún Ruáingaye decót bidecóttu jane male sar, tarár zubanottú Allar Rosulor hotá bair goré de foóila cúrut bismillah hoiyóre. Híya baade Arkan zobinor zibá niki ARSA jamaat asé, ARSA lidar ókkol asé, tará foóila cúruttu Kuran Córifor aiyat foriyóre, Kuran edde hádisor maáni buzáiyóre VDP bair goré de. Hétolla hoitó saidde, añárar duaré Allaye kobul gorér, ekká sobor gorá foredde. Kená gorí sobor goró, Allar zikir loiyóre, yá ze ham gorór, sámmottún ham goró. Zatar hotá nodóijjo. Zatar hotá dórile demak asé de híyan lori zagói. Kiyólla añára kissú Ruáingga, añára Ruáingga bicí ocánti. Onora añára dekír, zanir. Aziya añára endilla ocántit kiyólla foijjí? Hodún maincór zoriya, hodún munafekor zoriya, hodún tabber zoriya, hodún dalalor zoriya añáráre Allaye iín emtehán ókkol gorédde. Só onora zibá niki Bangladecór Koksbazar midiya Mahbub Alom Mina, híba Agost macór 5 tarík, 8 mac 2024. Añárar Mondu doinedde uttore, ziín niki añárar Ruáingga maa boin asé, e Moge añáráre doriya sor agagura mora, thennaippiya sáboddiyola masait, doriyar mazé masait ódde zai no fare, Ruáingga moralla buli. E mora iín dofon hone goijjé? Añí giyí, onora giyó, añárar, onorar Bangladecór muhájirin kemor mazé báiyain, bafain, attiyo sozon táke, tará giyé. E Mahbub Alom Minare tar kissú background loiyóre, añárar maa ókkolore, bóinain ókkolore, fuzziyain dóre, kofon diyóre dofon goradde. Aijja Mahbub Alom Minar babote áthaça India zibá niki Nur Kamal asé, hodún maiyafuain de Mahbub Alomor Minaror futhúre thénge uçédde. Allahu Akbar. Dekkóne hálot. Dekkóne hálot. Hálot dekkóne. Aijja Mahbub Alom Minare añáre jonnotot loi zaibó, Nur Kamalle jonnotot loi zaibó, yían hoódde no. Allar zikir lóre, ze zeddúr Allar zikir goijjé, héddur loi Allaye añáráre dibo de. Hoóne? Mahbub Alom Mina midiya zibá niki asé, híbaye fúñçor mazé lami lami óre añárar maa bóinaindóre dofon goijjé de, kofon diyóre. Malaysiattú, Saudi Arabottu, Australiattú, Canadattú, New Zealandottú, Switzerlandottú kofon diyé de asé né? Aijja báge nobonor zoriya Nur Kamaillaye híyanot tejara gorí zeto no fare, Mahbub Alom Minaror futhú loiyóre maiyafuaindóre ura badde añárar. Ar maiyafuain híin ó magi maiyafuain. Híyan ó kiyal gorá foribó. Híin ó ódode añára Ruáingar nam de hása, hétara thiañ faile zisín ókkol lagai de. E iínor zoriya, e bura bura bolotor iínor zoriya, munafekor zoriya añára kessú kamiyab ói no farir, óile kin añára kamiyab Allaye goráibo, garanti goráibo de yían. Iín añáráttu hámaha diyan goríyoré saá foribó, iínor ekcen loibolla Allah taala zedún Ruáingga nizor wotonolla kucíc gorér, Allah beggúnore toufik douk. ARSA jamaat zibá niki asé, ibáre aró muúmikká loi zaibólla, Mog Bormár loi juddó jihad goríbolla, Allah taala bekkúnore, zedún Ruáingga asé, bekkúnore Allah hedayet douk, amin, ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.